Estamos en 99 noches en el bosque y vamos a jugar, pero sin prender la fogata, con 5 días. Sí, vámonos a hacer una partida y vamos. Acá dice todo eso. Acá estamos entrando. Ahí entramos. Ahora sí, a jugar. A ver. Primero vamos a buscar materiales. Rómpete. Listo. Tengo toda la madera. Lo planto. Ay no, sin querer solté todo. Esto lo ponemos acá porque vamos a hacer después una cama, ¿sí? Necesitamos madera, mucha. 20 de madera. Y qué suerte porque en el primer día el ciervo no nos ataca. A ver, rómpete. Listo. Tomo todo, lo planto. Vengo para acá y todo lo pongo. Listo, 8. Y necesitamos, creo que 20. Sí, era 20, creo. Listo, lo rompimos. Acá está. Vamos a plantar esto por acá y a poner más. Ahora vamos a a romperlo. A romper este. Listo. Ahora vamos a romper este. Y como nunca me olvido las plántulas. A ver, lo plantamos y venimos y creo que con esto ya puedo. A ver. No, le falta uno. Y podemos. Chicos, ¿se dan cuenta que no se está haciendo de noche? Bueno. Que se haga de noche. Creo que tenemos que prender la fogata y ahí. ¡Listo! A poner una cama. Sí, la podemos poner. Pensé que no porque no teníamos fogata, pero sí. Al fin, la noche se acerca. Pero ¿cómo voy a sobrevivir? Ni idea. Me pongo acá y listo. Creo que el cerro no me ataca acá. Tengo que encontrar un árbol seguro. Y ni siquiera puedo encontrarle a los niños. Eso es lo malo. A ver, me subo acá. Pero sí, acá me ataca. Ay no, acá no me ataca. Sí, creo que acá no me ataca. Acá estoy seguro. Espero que no venga. Bueno, igual esta noche no me ataca. Así que cuando tenga hambre voy a comer. Porque si no se me acaba la comida súper rápido. Ahí está. El que los va a atacar por siempre. No sé por qué estoy juntando esto, pero bueno. ¿Por qué tengo 2? Sí, tenía 2. No me di cuenta. A ver, acá tengo los 2. Y acá tengo los 3. Vamos a plantar este. Y bueno, no sé por qué estoy juntando. ¿Por qué se asusta si es de noche? No prendí la fogata. Bueno, no importa. Vamos a conseguir más. Y no sé por qué lo estoy haciendo. Mira, voy a comer un conejo ya que tengo esta clase. A ver, toma conejo. Lo metí. Listo. Ahora hay uno menos. Y en cualquier momento se puede hacer de día.
A ver... De día... comerciante! Hola. A ver... Ya que tenemos una cama, se va a hacer al día 3. Por eso. Y día 3, lo sabía. Por eso. Acá tenemos pielecita. Piel de conejo. Toma, comerciante. Y una hacha buena. Sí, gracias, comerciante. Esta comida la voy a dejar por acá. Y no sé si voy a poder sobrevivir. Pero por lo menos voy a sobrevivir ahora por el día 3. Está bien. A ver, y no sé qué hacer. Porque no sé. Bueno, voy a juntar materiales. Así no me aburro. A ver, júntalos. Vamos a ponerlos acá. Sí, para un mapa. Un mapa. No sé por qué. Vale. Lo ponemos acá y listo. Pero lo bueno es que no van a aparecer... No, lo malo y lo bueno es que no van a aparecer lobos. Lo bueno es que no van a aparecer lobos, así no los mato. Y lo bueno es que... Bueno, no sé. Estoy matando a ese conejo. ¿Se murió? Sí, me dieron 2. Acá creo que el cervo no me ataca. Si tiene hambre, sí creo. Yo me voy a quedar acá. Sí, no sé. No sé por qué me quiero un mapa si la hoguera está sin gasolina. Bueno, vamos a esperar. Mientras, para que no me aburra, voy a juntar más. Cuando digan la noche se acerca, voy de vuelta. Espero que me alcance. Tum, tum. Y para que no me muera de hambre, me voy a llevar estos morcelitos. Acá arriba. Y se van a quedar ahí. Y vamos a esperar. Ya, se ve mi saco. Yo vi en muchos videos otros que acá el ciervo creo que no te atacaba. Cuando diga la noche se acerca, bien. Lo vamos a completar. Sí, vamos. La noche se acerca. Falta poco, A ver. Esperemos. Que no falta tanto, pero... Tengo bastante hambre. Voy a comer uno, no sé por qué. Listo. Solamente me queda uno. El ciervo va a venir en cualquier lado. Bueno, al parecer no viene. A ver. Vamos a esperar acá. El ciervo se está comiendo a alguien. Bueno, vamos a esperar. Bueno, no parece. Bien. Vamos a lograr. Bueno, lo malo es la comida. Espero que no se acabe. Y creo que falta poco para que se haga de día. ¡Sí! A ver... Che, el cerro no viene. Ya que es la noche 3 y puede venir, pero no sé qué pasa. Bueno. Esperemos. Y sí, se hizo de día. Chicos, completamos el reto.
Nos vemos en otro video para hacer más y sobrevivir más días. Y miren cómo suman los días. Día 5. Sí, chao.